بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда вайна массарна, Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀе аьтто бойла, Ша реза воцучу хӀуманех дӀахьовза ийман лойла вайна. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ялсамани чу гӀур дац шуна, ийман диллина хиллалц. Ялсамани чу ваха лууш волуш волу стага бехкам бу, ийман хила дезаш ду цуьнгахь. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу ийман ялсамани чу гӀур долуш кепара кхачам болуш хир долуш дац шуна, шу вовшийн дезаш хиллалц аьлла. Хьалха ялсамани цӀе ма яьккхина, массарна а езаш хӀума ю иза. Массарна а ялсамани чу ваха лаьа. Ялсамани чу ваха лууш волуш волу стага бехкам бу-кх, ийман хила дезаш ду-кх цуьнгахь. Делах тешар, пайхамар элча хилар къобалдар, Дала, пайхамара бохучун тӀехь некъ бар. Дала, пайхамара бохучун тӀехь некъ бечу заман чохь, вай адамаш ма дай дуьнен чохь дехаш. Вай юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг а шариӀатехь а хаза нехан санна чӀогӀа сема ю иза. Тидам чӀогӀа тӀебахийтина бу цуьнан. Хаза нехан санна вай декъа ламазо кӀелхьардоккхур долуш дац, декъа мархо кӀелхьардоккхур долуш дац. ХӀо ламазций, мархицаний кхидолу хьелаш ду вай тадан дезаш. Ай, ламаз Делан дуьхьа долуш волу стаг кхидолу хӀуманаш нисдеш хила везаш ву, марха кхабар Делан дуьхьа долуш волуш волу стаге кхидолу хӀуманаш нисдан гӀерташ хила везаш ву иза. Ламаз деш, Аллаху акбар олий, АллахӀ Далла сужуде воьдуш, Везан Дела, хьо цхьаъ ву бохуш сужудехь Дела хьеста а веш, оцу сужудера хьала ма таьӀна Дала ма де бохург деш. Дала къемат дийнахь ша Ӏазап лур ду хьуна, ша магуьйтур дац хьуна бохуш долу хӀуманаш лелош дӀалелаш волуш, тӀаккха оцу ламазо, оцу мархо кӀезиг гӀо деш хуьлу цуьнан. Цундела хӀо меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу ялсамани чу гӀур дац шуна, шу ийман диллина хиллалц, шу ийман кхочуш хир дац шуна, шу вовшийн дезаш хиллалц, аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вовшийн шу дезаш хиллалц. Вай тахана вовшийн дезар а хаза нехан санна боккха бехкам бу, вай ийманах кхочуш хилар. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша цхьана хӀуманна тӀе нисде шу, нагахь санна аша и леладахь, аша и дича, шу вовшийн дукха а дезар долуш. Хьанна ца деза и хӀума? Вай и лелийча, вай вовшийн дукха а дезар долуш долу хӀума дуьйцу ша шуна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун ду те иза? ХӀун ду и, Мухьаммад? Хьан эр дара хӀун ду? «أفشوا السلام بينكم». Салам далар даржаделаш шайна юкъахь, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай тахана кхетам бижина а Ӏаш, дог дижина а Ӏаш, матте дирзина, дӀакхуьйсуш хила долуш долу и салам хаза нехан санна доккха маьӀна долуш хӀума ду иза. Хаза нехан санна боккха хила болуш болу тешам бу иза, и салам далар. АллахӀ Дела ша салам, салам бохург маьршо ю иза. АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю иза. Дела ша маьршо йолуш ву шегахь. Салам. АллахӀ Дала ялсамани кхоьллина. АллахӀ Дала дин салам, ислам. АллахӀ Дала хӀо динехь лелаш болчарна юкъахь долу маршалла дина-кх салам. Ай, салам, ислам, муслим, дерриге и салам, маьршо бохуш долуш долу гондахь ду и дерриге. АллахӀ Дала Адам пайхамар кхолла а кхоьллина, дуьххьара Адам пайхамарна денвина Дала дӀагӀо до маликийн тобанна тӀе а гӀой, далийтинарг салам ду. Маликаш делла хила долуш долу жоп, ва Ӏалайкум ассалам аьлла салам ду. Ассаламу Ӏалайкум аьлла. Тахана вайна дешнашех атта хета иза, дукхахьолехь ойла а ца йо вай цуьнан. Ассаламу Ӏалайкум бохург хӀинца, масалан, ишколехь деш бу-кх берриге. Цхьа шорта дийцарех, масалан, цхьа дацдой, дацдой, дацдой конспект йо-кх вай, масалан, цхьа мелла доцу ала гӀерташ хӀума до-кх вай. Стага кхечина, хӀара дика боху хилийла хьуна аьлла, цхьа дагардан лууш долуш долу хӀуманех уггар чӀогӀа дацдича, салам ду-кх иза. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла вай луш хилла долуш долу салам, оцу АллахӀ Делера массо а хьолехь, массо а хенахь даимна маьршо хуьлийла хьуна. Аьлла, Делера маьршо ю и хьуна дуьхьал хила волуш волчу стагана ахь дӀалуш. Хьо оцу АллахӀ Делера маьршо езаш хилар, и маьршо хьайна дуьхьал волчунна ахьа лууш хилар, цуьнга дӀакховдош ю ахьа иза. Хьо цуьнан ваша хилар, хьо цуьнан накъост хилар, хьо цуьнан гӀонча хилар гучудоккхуш. Хьуна дуьхьал кхин диканиг ала да дац цуьнан. ХӀинца ахь цхьа диканиг аьлча, хьуна кхин диканиг изза хьуна дуьхьал ца аьлча, и далош ца аьлча, кхин диканиг дуьхьал ала доцуш. Дуьхьал олучу хенахь: «Ва Ӏалайкумуссалам». Хьуна делла хилла долуш долу, ахь цунна хилийла бохуш хилла долуш долу салам хьуна дуьхьал луш ду-кх цо. «Ва Ӏалайкумуссалам», аьлла. Дала Къуръан аятехь билгалдина: «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Шаьш салам лучу заман чохь салам делча, шайга хьаделла хилла долуш долу салам мел гӀолийниг хьаоьцийла аша аьлла. Хьовсал, гӀолийниг хьаоьцийла аша аьлла. Дуьхьал олучу хенахь, цо аьллачул дика дуьхьал алийла бохург ду иза. Нагахь санна шаьш дика дуьхьал ца алахь, цо хьаделлиг мукъане хьаоьцийла аша аьлла. Салам далар муха кеп ю? Кхоъ кеп ю салам даларе. Лахара кеп «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла ю. ШозлагӀа хила йолуш йолу кеп «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлларг ю. КхоалгӀаниг «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлла ю. И кхоъ кеп ю. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, пайхамар 10 дика яздо хьуна аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлча, 20 дика яздо хьуна аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлча, 30 дика яздо хьуна аьлла. Салам лучу заман чохь, хӀинца соьга «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлча, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла Ӏад Ӏа йиш яц сан. Къуръан аятехь ма Ӏе боху соьга. Хьоьга «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, хьайга аьлларг дуьхьал ала дезаш ду ахь, я кхин дика ала дезаш ду ахь? Аятехь кхин дика ала боху, ца алахь, хьан эцциг уьне дӀалохьара ахь цунна боху. Нагахь санна, хӀинца вайна хаа дезарг, вай массара а самаван езаш дерг. Салам лучу заман чохь «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла Ӏад Ӏа йиш ю, «Ва рахьматуллахӀ» аьлла тӀетоьхча дика ду, «Ва баракатухӀ» аьлла тӀетоьхча дика ду. Нагахь санна хьоьга «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьллехь, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла Ӏад Ӏар дика дац. Цо хьаэцциг лахара хьаэца дезаш ду. «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ ва баракатухӀ» аьлла тӀетоха гӀоле ю хьаоьцуш волчо. Нагахь санна цо дуьззина хьаделлехь хьуна, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлла цо дуьззина хьаделлехь, тӀаккха ахьа «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлла дуьззина хьаэца деза луш хилла долуш долу салам. И луш хилла долуш долу салам тахана уггар коьрта Ӏибадаташех Ӏибадат ду-кх ламаз. АллахӀ Далла хьалха хӀоьттина, оцу уггар коьрта хилла долуш долу Ӏибадат тӀехь АллахӀ Дала вайга пайхамарна далуьйтуш ду и салам. «Ассаламу Ӏалайка, айюхӀан-набийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», олу вай эттӀиг доьшучу заман чохь. Вай вовшийн луш хилла долуш долу и «Ассаламу Ӏалайкум» оццул чӀогӀа деза доӀа ду иза, АллахӀ Дала ламаза чохь, хӀора денахь вай ламаз деш заман чохь, пайхамарига далуьйтуш ду вайга и салам. «Ассаламу Ӏалайка, айюхӀан-набийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». И Делера и салам, маршалла, и къинхетам, и Ӏалашвар хуьлийла хьуна, хӀай Делан элча, аьлла, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, луш ду вай иза. Бакъ ду, вайна массарна и салам лучу заман чохь цхьа, Советский Союз йолу заман чохь, коммунизм йолу заман чохь цхьа марза а делла, салам далар борш дерг хӀума ду, салам хьаэцар борш дерг хӀума ду, цхьа стагана оьгӀаз вахана, шена цхьа стаг атта хетачу хенахь, цуьнга салам дала ца луш, цхьа бусалба динна букъ тоьхна, бусалба динехь цхьа а агӀо догӀуш доцуш кхетам хилла цхьаболу кегийчу нахана юкъахь лелаш. Вай нохчи доцург цхьа а къам ду моьттуш вац со салам делча, салам хьа ца эцна, чу гӀерташ, лата гӀерташ. ТӀаккха сан борш ца хета хьуна, сан стаг ца хета хьуна бохуш. Салам доӀа ду иза. Хьо кӀеда хилар, хьо Делера дика боху лууш хилар, ахь Делера дика боху цунна лууш хилар, ахь цуьнга дӀакхайкхадар. Важа нагахь санна ийман долуш валахь, вукхунна хьаэцар декхар ду иза, важиб ду цуьнан. Шега «Ассаламу Ӏалайкум» аьллачул тӀаьхьа дуьхьал жоп далар цуьнан тӀехь декхар ду. Далар суннат ду, хьаэцар важиб ду. И салам Мужской роде а дерзина. Со борш ву, хьо борш вуй бохуш санна. Къуръан аятехь, пайхамар хьадисашкахь салам далар борш нехан ду, зударшна дац аьлла дац. Тахана цхьа адама жима цецдолу шена хӀинццалц ца дайниг, ца хезниг, масалан, хаза доладелча. Вай зударий, масалан, вай цӀахь болу зударий. Божаршка вовшийн ца лохь, масалан, зударий шаьш вовшех тӀекхаьчча заманчохь «Ассаламу Ӏалайкум» салам луш хила безаш бу уьш. Бусулба динехь ду иза. Бусулба динан гӀиллакх ду иза. Тахана вай вовшийн тӀекхаьчча, Ӏуьйре дика хуьлда, суьйре дика хуьлда, массо а къаьмнаший ду Ӏуьйре дика хуьлда, суьйре дика хуьлда, Ӏарбоший ду. «Ассаламу Ӏалайкум» боху Ӏарбийн маттан приветствие яц. «Ассаламу Ӏалайкум» боху религиозный приветствие ю. Дин приветствие ю иза, Ӏарбийн приветствие яц. Ӏарбийн маттахь ду «Сабахьул хайр, сабахьун нур» бохуш, Ӏуьйре дика хуьлда, Ӏуьйре нуьре хуьлда хьан бохуш, вай нохчийн маттахь санна, и могуш-паргӀатош хаттар. Амма бакъ ду, шариӀатехь цкъа хьалха салам делла, тӀаккха кхидӀа могуш-паргӀатош хеттар ду. И коьрта хила долуш долу, оццул деза хила долуш долу и доӀа тахана а дукха хьолехь, цкъа а вовшах кхеттачийнахь, вай наной, вай йижарий, масалан, вовшийн салам ца луш хуьлу уьш. Иза йоккхий ледарлонашех хаьа, хаза нехан санна йоккха хила йолуш ледарло ю. И салам даржо дезаш ду, и салам дала дезаш ду. Салама шен вистхила йиш йолчуьнга дала йиш йолуш ду иза. Шен вистхила йиш йолчуьнга. Масалан, арахь дӀайоьдучу зудчуьнга хьо вистхила йиш яц хьан цуьнга. Цуьнга мохь бетта а йиш яц хьан, цуьнга тӀе ваха а йиш яц хьан. Борш стага муьлхха, борш стага вовшийн салам дала йиш ю тӀех волчунна, вовшах валахь а, вацахь а, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, цуьнга салам дала йиш ю, «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ» аьлла, дӀагӀур ву и хьуна, кхин вовшах вацахь а. Амма зуда юкъа йогӀуш зудчуьнга йиш яц хьан. ХӀунда аьлча хьан цуьнга вистхилар дац шариӀатехь. Вуьшта хьан цӀахь хьан нана, хьан йиша, хьан чохь берш, хьан дай-йижарий вовшах кхетта заманчохь, цаьрга бакъо юй, бакъо яц олий, хоьтту, масалан, кегийчара, масалан. Нагахь санна дӀагӀур далахь, дов дийр дацахь, коьрта хӀума тухур йолуш чохь воккханиг вацахь, «Ассаламу Ӏалайкум» алар иза чӀогӀа дика хила долуш долу, чӀогӀа мерза хила долуш долу, вай хӀора ден ламаза тӀехь пайхамарига луш хила долуш долу, доккха хила долуш долу салам-маршалла, доӀа ду иза. Пайхамар шен хьадисехь билгалдина, и хаза а луш, дика а луш, лаа а луш, и даржадарх тера бен, вай вовшийн дукха дезар дац аьлла. И вай юкъахь кӀезиг долу дела дуй те, моьтту суна вай хаза нехан санна а мерза доцуш а, хаза нехан санна а шога вовшийн къаьстина чохь. И чохь салам далара вай да, дӀадаьлла ду. Хаза нехан санна. Аса АллахӀ Дала дала дезачохь салам дала, дала дезачу кепара хьаэца, лучарна юьззина ял хуьлуш, хьаоьцучарна юьззина ял хуьлуш, декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.